Azul, ṣṣbuḥ d rrbeḥ i wid akk i ɣ-d-ittabaɛen, Kabylie News Télévision. Ass-agi, 14 novembre 2024, d 7 n ṣṣbeḥ i d-neṭṭef ttṣawra-kini i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Tebda la circulation tleḥḥu. Llan kra isigna, llan isigna deg igenni, ɛla kulli ḥal. Neẓra ma ad yili ugeffur neɣ xaṭi. Akka tettwalim, aql-aɣ zdat square 1er novembre, ajardin-nni tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Nniɣ-awen la circulation teqwa, tettɣawal, attention, faut faire attention, ṣṣbeḥ dagi mi ara traversiḍ. Surtout mi ara d-teffɣeḍ dagini. Tura twalim kra n tkeryas mi ara d-ffɣent dagi, lemɣawla, ḥader ɣef uqejjir-ik. Awen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim, ar tufat.